Oke, kita tumis dagingnya. Tambahin kecap ya, tadi udah bumbu-bumbunya. Terus kalau udah dikiranya mateng, nanti kita tabur di atas indominya. Oh iya, ini tadi untuk indomie yang hot ya. Ini yang hot, warnanya kayak gini. Sementara kalau untuk yang ini belum dimasak. Wow, untuk perbedaan warnanya ya, lihat yang hot. Terus ini yang fried chicken ini yang nggak hot ya. Tinggal ditaburin bumbunya ya. Jadi kalau tadi yang ini apa nih? Bawang ya. Yang ini kayak rumput laut gitu ya. Terus yang tadi toppingnya nih yang kita masak nih. Dagingnya ini kita bagi dua ya. Taruh atasnya. Oke. Sama rata kan? Oke. Oke. Dadah. Oke, kita akan makan indominya. Ini yang hot, yang ini yang gak hot. Lihat perbedaan warnanya. Dan yang mau mukbang adalah Tara. Kita berdua mau mukbang.